Chini Sipahijola district kaisa deputation cum memorandum submitted khaijaka chini SP sahib ni thani, Sipahijola SP sahib ni thani. Tamni himale lai thanai 29 tai 26 o kwbangma oro incident wngkha. Kaisa khe to JB nata ni program no twinai ekta incident wngkha. Tei kaisa chini Chorilam kendro o, chini Chorilam kendro o kaisa chini Patal Kanya ni rally tongmani, a rally o chini borok rok bono agi rang nai chajak hinwi bono kasuna thangtani, a jaga o bo phailiya hai phano bono je kasunai rokno amtwtwi no a borok kwswk kwrwi a jaga o bono case rwkha. A case rwmani chwng thana tini Sipahijola district chwng tini deputation khe SP ni thani, SP chwngno assurance rwkha, chini 24 jonano bo release rwkha, court release ma rwkha, tei khoroksa tabuk Sojol Debbarma tongkho, bono bwskangni salo bono release rwnai hinwi ma gosikha. Taibo chwng chini o area o kwbangma tabuk city wng tongo, Sipahijola district ni Bisramganj o. O jaga rogo accident kwbangma phai tongo, accident rok morokno komi rina bagwi nai, mane uncountable accident wng tongo. Omtwi rokno traffic point rinai, provide khainani, traffic point khainani aboni point bo chwng rwkha. Tai Cooperation from police authority to restore peace and tranquility in the very area. Thank you. Bo assurance rwkha je further investigation khlainai, chwng o case je najakha, je false case je namani chwng jeta point out khlaikha, abono borok investigation ni bisingtwi abo withdraw khlainai, abo kok sakha. Abadi bo tekhai tongo oro je onek somoyo traffic accident wngo, jeta oro highway o borok rok accident wngo, kunu somoyo hit and run, jeta gari rok bai thukai thutai rwgwino khari thango gari. Amtwi rok kwbangma gotona tabuk Bisramganj o, orthat Sipahijola district o belai kheno bariwi tongkha. Abono bagwino specially traffic point tei traffic police tei ROP rok oroni highway o rwnani bagwi chwng demand khlaikha. Abo khubui chwngno appreciate khlaikha chini point no, chini SP sahab tini oro. Aboni pore bo oro je tabuk je nini sikok mangkhong je bari tongmani, obo twibo chwng tini oro point rwkha je abo borok nainani bagwi gosikha je jate gole public rok ni tamo nai property jeno nosto wngya twi, khokjakya twi, aborokno belai kheno chwng sakha je oro belai kheno sikok makhong akwrwi tongkha, abono stop khaina wngthung. Abo bo assurance khlaikha je abo borok nainai. Hambai. Chini Sipahijola district o, specially Jompuijala, Takarjola police station, tai oro nini Bisramganj police station, tai Jatrapur police station, omo hai khe romwi nai. Oro chini Tipra Mothani supporter rokno, innocent borokno police hoirani khlai tongkha, dorpakor khlai tongkha. Onek borok jail o tabuk custody o tongo. Onek borok hoito chini sohojogita bai borok bail mankha conditionally. Ei obostha o belai kheno police ni barabari sasok dol ni boroni indication bai, boroni advice bai sompurno bhabe police rok tabuk samung khlai tongo. Aboni bagwi chwng tini oro police DG ni uddeshe chwng kaisa memorandum submit khainani bagwi nai Sipahijola SP ni aro chwng phai sokphaikha, ebong chwng strong movement khlainani bagwi no chwng tini oro khorang tisawi nai chwng massive rally ni bisingtwi chwng oro deputation o phaikha, chini memorandum bo submit khlaijakha. Kok memorandum submit khlai sini bo oro manjakha chini Buddha Debbarma, nini Biching Debbarma, oro phai sokphaikha chini Biswajit Koloi, District President Omrit Debbarma, tai chini TWF ni President jwk, Secretary jwk, Sindhu Kena Jamatia, tai Budolokhi Debbarma, tai Swapna Debbarma, tai Rina Debbarma akosong, chwng tini oro memorandum rwphuru borok chini SP ni office o tongo, chwng memorandum bolai rwphuru. Chini oro kahai clear no chwng sakha je immediately chini jara arrested borokno release ma khlainai, ar further jeno kunu innocent borokno police jeno arrest khlai manglak. Karon chwng to sob somoi ready, democracy o chwng khub peaceful naio. Chwng Tipra Motha Bubagra ni direction bai, Bubagra ni command je chwng peace lover, chwng law abiding people chwng, aboni bagwi chwng naikha je peace and tranquility nanani bagwi nai chwng always ready tongo Tipra Motha. Ar police rok jodi injustice khlaikha hwnkhe, barabari khlaikha hwnkhe, abo to belai kheno impossible from our side to give any kinds of assistance to the police authority. Chorilam constituency miligwi tini chwng chini Sipahijola district o SP ni thani, DGP ni thani chwng memorandum submit khaikha through SP ni through twi. Chini chatro demand tinta tongo, tinta ni bisingo chini ek number demand, jeta tabuk kisu din ba kisu man romwi Tipra Mothani against o je false allegation, False allegation riwi chini Tipra Mothani warriors rokno jail o danani kaisa sorojontro choli tongo. Obo proman thangnai kisu din 29 tarik, 26 tarik o chwng nukha je borok innocent, je borok gotona o kwrwi, amhai borokno nasik nasigwi case false allegation riwi tabuk court o rohorwi chini borokno harassment khainani chengwi tongo. Mo khe ekmatro je BJP sorkarni kaisa chokranto chwng saiman tongo. Tini Tripura rajyo o law and order situation totally breakdown. Bahai khe norok saimanna je kisu din swkang uanama singcha Tripura rajyo o emon gotona ghotikha je Jirania o borok khoroksani nogo tamni bono bulldozer twlangwi gate swbaiwi buini nok jebabe bangchur khaikha mankha butharwi phiyokhamu. Tini tarpore bo kuno justice kwrwi, kuno khoroksani mungwi FIR kwrwi, case kwrwi. Tini Tipra Mothani mungwi tini kuno ekta gotona kwrwi amhai borokno kintu borok false case rwwi borok phasonani ekta sorojontro khai tongo. Tipra Motha, TWF, YTF tini chwng omno twiwi chini SP ni thani chwng, DGP ni through SP ni twi chwng tini kaisa memorandum submit khaikha. Ebong agami dini chini message obono tongnai, jodi Tipra Mothano jodi mohai khe false allegation jodi khai tongkha hwnkhe agami dino kintu Tipra Motha chup tonglak ebong chwng jesa phano omoni birudde teibo andolon kotor khainai. Police no bo chwng, prosason no bo chwng kaham khe mono saka je neutrally police wngkha neutrally samung ma khainai, kuno particular party ni bagwi ya. Chwng mono tini chini oro salaikha, jeta chini administrator bai chwng bono saka, obono kaham khe bujakha, police neutral samung ma khainai, chwng obono naio hai khe Tipra Motha agami dino chup.